Yog pab no mus muaj nkauj na. Aib no kho siab kawg thiab aib no nkauj na. Tsaus ntuj nyob lawm na cov phooj ywg na. Tam sim no tsaus ntuj nyob lawm peb mus yog muaj nkauj na. Thov ib tsoom ho pab nrog saib thiab na, seb peb mus muab zoo li cas na. No na, peb tuaj txog ntawm no lawm na. Peb yuav mus muab nkauj rau puag tim no, tim hav zoov tim no ntag na. Xub nkauj nyob rau puag tim qhov tiaj no na, tim no ntag na. Yuav coj peb mus na. Nej ua siab ntev saib, yuav coj peb mus saib seb cov kwv tij no muab nkauj zoo li cas na. Peb tuaj txog hauv dej lawm na. Peb tuaj txog hauv dej lawm, peb tab tom yuav mus rau tim xub nkauj ntag na. Ntawm no cov phooj ywg tab tom hle tsim yuav hla tus dej loj loj no puag tim ntag. Tsaus tsaus ntuj heev li na. Ib tsoom saib pab saib thiab na, peb mus lawm na. Thaum no na, thaum no hnav xij li mus xwb na. Mus na, peb mus saib na. Ob yawg twb mus ntej puag tid lawm. Tus dej no loj tiag li lauj, dav tshaj li lauj. Tus dej no na, yuav hle tsis tag huv si li na. Puas tob thiab os yawg? Tsaus ntuj lawm na. Tob heev li nram no. Mus yuam kev qhov tob tob los. Tsis ntub tag li os. Tob tshaj tus dej no. Tim no na, cov thaub tim no, nkawd twb mus txog tim no tag lawm, tshuav peb xwb. Tsaus ntuj puas muaj tus nqa teeb na? Tsis muaj tus nqa teeb mus dab tsi lawm. Tsuj qhov no tub los li mus twg mus. Tob tob. Es neb tuaj twg mus? Neb tuaj twg li, tuaj twg mus tso? Dej loj tshaj li. Dej loj tshaj li. Tsis dub tag li os zaum no. Dej loj loj xwb lawm. Thaub no nyuam qhuav tuaj txog na. Tsaus ntuj teb nti xwb mas txom nyem kawg li tiag, tsis nqa teeb li mas. Tshuav ib niag aib thaub tab tom tuaj txog puag tim tus dej loj loj no dub zuag tim no na. Tam sim no tsaus tsaus ntuj heev li lawm, tsis pom li lawm na. Yuav noj nkauj tsis yooj yim kiag li na, peb yuav nce plab no puag saud ntag na. Pob zeb pob tsuas kiag kiag xwb mas. Tob hais tag li lus. Mam mam na ob yawg. Tsaus ntuj tshaj plaws li. Xub nkauj no nyob rau puag saud na. Peb yuav mus ntawm no rau puag saud nce tej niag pob zeb, tej niag plas zeb no mus xwb. Hwm koj mus plas ntxhab koj mus li. Es koj puas nqa teeb na? Es tsis nqa teeb li. Ub, hmo no ib hmos txom nyem tshaj li thiab peb kuj tsis muaj tus nqa teeb li. Pob zeb dov los na, kuv nyob hauv qab no na. Yog. Ub, yoov kuj ya nplaws ntia xwb lauj. Ub, txog siab tag li. Pab li pab xwb mas ib niag pab txuas dub xwb. Tam sim no peb tuaj txog lawm na. Peb tuaj txog lawm. Txhob phav toj ko ua zog kiag na. Kuv hais aib tsav xwb. Aib cav koj mam mam mus thiab na. Ntawm no peb tab tom ua hauj lwm uas yuav laub roj rau ntag na. Tab tom laub roj ntag na, tsis yog tab tom yuav ua hauj lwm ho laub roj xwb, laub roj ntag. Laub roj rau yuav tsa mus ntag lauj. Tag nrho taub ko ntag na. Tab tom tsa ntag na. Saib mus nkawd tsa lawm na. Nkawd tsa. Ze lawm ntag ne, ntsia na. Ze lawm na. Tsis lam thab xwb lam lus. Dawb paug tid li. Mas mas cev, mas mas cev, mas mas cev, mas mas tuav zoo. Ua thiaj seb los qhov ko ntag los. Tsis pub tus dim rau ntag. Ko ntag lauj. Zoo nraug tshaj li lawm zaum no. Yeej tsis nkim peb lub zog tuaj li. Nraum li cas ne, dawb paug ntag xwb nraum li cas li. Haib tas tas li na, loj kawg li na. Taub dawb paug xwb. Cov tod hnyav thiab li ko ntag. Koj tau tuav twj ywm ib pliag. Kom lub qab taub ci kiag mas. Dhau tod mas lub, kuv twb tias lub rooj qhov sab tod na. Rooj qhov sab tod. Dim, dim mas. Nej tias tsis dim. Hais kuv, nej tias kuv me. Ua li kuj tau mas. Tab sis mas tsis ne, nce tus paj laug sab tid tuaj. Cuag tiag. Tus me me ko tsis tau lawm, tus me me ko ntoo dab tsi. Yog, ua kom lub qab taub ci kiag lawm. Lawv kom lub taub ci na. Vim rau qhov cov nyob hauv tseem muab ceem thiab. Tsis txig, ib ntsis kuv yog tus nce mus muab ntag na. Nej saib txuas mus na. Loj kawg li na. Kawg nce tus ntoo sab tid tuaj tiag mas, saib tag. Tus me me kom kuj tau. Tus no tsis luag li kiag, tus ntoo no diam thiab na. Kuv nyuam qhuav 40 kiv xwb, tab sis koj tuav ib tug xov tooj. Tsis yog, tom poob lwj tag lawm. Ha, tam sim no tej zaum tuag tag. Koj tuav na, koj tuav. Niam no, ua tab yog me me mas ua tias lawv nce tus sab tid. Tsuj, koj muab tus ko rov puag nrad kom cov siav mus nrad. Tso rov qab mus nram qab ko. Ho hlawv saum ko lawm, tsij mus nram ko, tso nram ko lawm, koj muab khaum los cov nplooj ntoo ne. Khaum kiag saum tus pas, muab ib fiav mus khaum kiag puag sab saud. Ko los. Hais tias na. Qhov no nyob kiag ntawm ib sab ntag tab mas yog tsaus ntuj tsis pom lawm na. Saib zoo zoo thiaj pom xwb os. Mas mas. Ua peb tsis nqa ib lub hnab tuaj looj kiag lawm. Muab koj tes txav rau puag nram ub, muab txav rau puag nram ub kom nws lwm rau nrad. Tsis yog kho chaw kom zoo zoo xeeb. Yog tab tom de kiag ntag na, tab tom kov kov lub taub lawm ntag. Haib tag kev na. Ua zoo nrov rhu rau hauv lawm ib sab tes tuav hauv qab. Tsis rau dig li mas cov taub kawg no. Mas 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 mas. De kiag tau los ntag na. Tab tom tuav kiag lub taub nqa kiag los ntag na. Ob tug ntawd mas nyob nram no na, tso rau nrad na, tham tham lus nrad xwb tsis pom dub nciab li xwb na. Tam sim no mas yog tias pom mas pom ob lub ntsej muag xwb. Nqa kiag los ib lub daj li daj li los puag pem toj no ntag na. Haib tag kev li. Los lawm ntag. Ui, saum ko twb tsis muaj me nyuam ne. Tau kiag los ntawd ntag na, seb liab pliv pliv los ntawd ntag. Mus nram hav zog me ntsis thiab thiaj pom ua thaum yuav los txog ntua ntawd ntag. Saum koj puas muaj me nyuam na Xeeb? Koj tseem ciaj ciaj no na, saud tseem tshuav me nyuam thiab no na. Twb tias zoo li tsis yuav tab no yog tseem tias muaj me nyuam thiab, tseem yuav ntais ib qho saud los thiab na. Lub sij hawm no yog hnub no yog hnub 28 lawm na, hnub 28 lub ib hlis ntag lauj. Tau hauj lwm them ntag. Pov kiag los ntag Xeeb. Pov kiag los. Ua yus, poob kiag no ntag, ua yus thi rhuaj thi rhuaj ua nrad daj li daj li nrad ntag. Siav mas. Siav. Siav, ua teeb me nyuam them tab yog peb muab zaug hlawv es nws nyam no tsis dawb lawm, dub xwb na lub cov qab na. Tsis muaj nyuam them, ua tab cov qab tsis muaj. Cov qab no mas tsis dog dig li thiab ntag, cov hauv nrab no yeej pom dawb paug. Muab tau ntag na. Tau kiag li lauj, li lub siab xav li lauj. Tau kiag yam lub siab xav li lauj, peb pab no na, pab puas tas tuaj nce tsag zeb tsag tsua sab tshaj tuaj mas tau kiag lub siab xav lawm. Daim tom qab me daim no na. Tau kiag mus nrad. Daim tom qab. Os, yog los muab taws mus peb pom kev peb tsis nqa teeb li, tsag zeb tsag tsua xwb. Leej twg koj xij kuv mas nqa na. No yog li na, nqa tsuas thiab. Aib tsav koj nqa tsuas thiab na. Nqa tsuas thiab mas yog li na. Kuv yuav taws kuv lub teeb lawm. Hais li tab tias muab tsuas tiav lub lub es taws kiag mus thiab. Ub, kuj loj tsawv thiab tiag aib os. Tsis kis mas ua ntshe yog koom qhov kuv tuaj soj ob peb hnub ntag. Yog, hauv qab kuv kuj nyuam kiag hnub yog tab sis mas yog peb muab pov dub dub lawm xwb. Peb muab hlawv dub tas lawm. Ua, nej taws tsam tom koj los. Lawv tab tom tua hluav taws peb yuav mus tsev no na. Tau kiag lub siab xav li lauj aib lauj. Daim tom qab hlo ntag na. Yog koj nim tuaj ua tub sab saib ob peb hnub tav no li. Ub, nyuam dawb paug xwb os lawv, ntxim qab li ntxim qab xwb os. Kav liam. Muab kiag txiav txiav nqa mus. Ntsaum liab los yog ib tug maum nws plev kuv ntag na. Ua li, koj tsis saib zoo plev, plev kiag ntag, ua tsis ua zoo saib. Txhob ntsaj ntsaj thiab, ib ntsis noj ces yeej zoo kiag li ntag lauj. Tau npaum no noj ib pliag noj ces lawv nyob peb mus nrhiav peb cov khau rau yom. Mus nrhiav khau rau na. Nej txhob muab koj ntsis kub zoov os lawm. Muab tua mus, muab tua mus. Cov tua mus lawm, mus hiam them lawm, ntsis si. Peb mus ntej, peb mus nrhiav khau rau. Koj ntej na, koj tsis muaj teeb koj ntej. Peb kuj txom nyem kawg li tab sis mas tau li lub siab xav lawm. Ib pab tsis nqa teeb li mas nqa ib co xov tooj xwb mas nkawd kuj tsis nqa xov tooj los tus aib no kuj tsuas yog kuv thiab ob tug tij laug nqa xwb. Leej twg li khau ces nqa mus lauj. Tsis muaj sub lais thiab, muaj tab sis mas lawv tuag tag lawm. Nej puas tau laib os, laib los peb mus li. Tsis muaj lawm, haib tas tas li lawm. Ib ntsis peb mus txog peb muab qhib kiag mas ntshe dawb paug xwb tiag cov no na. Yog, ib ntsis mas peb yuav tau ib pluag rau npo xwb ntag lauj. Ntshe ib ntsis ntshe tus naj npawb ib ntawd yuav tau mus yuav. Nej ua ntej na. Tes rau puas tas na. Saib leej twg li khau nyob twg khaws ua si mus ne. Hluav taws ci ntov npeeg xwb. Yog, hauv ko coob tiag los ces peb luag kev mus no li. Tam no muaj nkawj poob rau puag nram qab. Tus dov toj no yog peb tus aib tsu nag li. Tus no yeej hwm no, tus luag zoo nraug no na. Tus no, ho tus no npawg Thiam na, tus taws tsau no na. Ho tus ua qab yog aib tsav ces tus ua qab tawm teeb liab tid na. Qhov no thaj luaj li peb yuav cas mus na. Tob tob. Tsis tshuav coob, yeej ua laib tsau npo xwb no. Mas mas na thab them li. Yog tsis tau mas muab tso tsu txais na aib tog na. Txais mas mas ib tug cev rau ib tug mas twb tsis piam na. Peb twb tsis hnov, peb twb hnov qab nqaij lub nab tsaj es muaj nab tsaj mas yeej yog kiag. Ntxhab twg ua tog, ntxhab twg. Mas dai txoj mab no lawm xwb, yog mab tu nrho yog nrwg nram hav dej xwb na. Tej txoj mab no khuab yum thiab, khuab yum thiab. Tob li tob mas yuav tau ib puas noj thiab tsis yog dog dig li lauj. Ntxhab li ntxhab xwb mas tej no nqis zeb nqis tsua xwb mas. Ob yawg no los, nej ntsia ntxhab npaum no saud lawm. Sab tas tas li. Mas mas ne ob yawg na, poob los poob los. Txhob muab pov hauv dej xwb. Pov rau hauv dej, dej loj tag kawg na. Nej ntsia, dej mas loj tag kawg no tid na. Tsuag los, los peb yuav hla tus dej loj loj no puas tas, peb tuaj ntawd rov qab hla ib yam puas tas xwb ntag lawm. Es hle tsis hle rho rau, tsuav mus xwb ntag lawm. Peb hle tsis tag peb yuav tab tom hla tus dej puas tas peb tuaj ntawd na. Hla tus dej loj loj puas tas, kuv qhia qhia peb tsoom phooj ywg es hla tus dej loj loj no na. Tab tom hle tsis tag lawm, nyias tau nyias hle tsis yuav mus lawm na. Ces hla tus dej loj loj puas ces tshuav tag lawm, aib thiam thiab, hwm thiab los txhij lawm peb cov Hmoob seb los puas txhij. Ib ob peb plaub tsib rau, rau tus, xya tus rau kuv, ces los txhij lawm lauj. Peb los txhij tag na, ces peb yuav nyias hle nyias tsis, yuav mus tus dej loj no puag tid na. Tob tob heev li na. Yuav mus loj. Yog los, mas mas na, dej loj loj li na. Yog tias xab maib no yog hluas nkauj pom mas hluas nkauj nyiam kiag li ntag. Koj txhob yam siab pom khoom lawm nai lais. Pom khoom hluas nkauj haj nyiam os. Li thiab. Li kuj tau los mas. Ib tsoom phooj ywg na, tsoom saib sawv daws na, peb yuav mus no puag tid na. Yog tias koj nqa mas ntshe peb plag hmo li. Yog, mas mas ib tsam yog koj nqa tias sis poob ntag ho. Pem no ntag kuv. Peb yuav mus, ob yawg ua ntej puag tid, peb dawb liam dawb liam puag tid lawm. Lub tsis ntub, tsis ntub. Mas qab qaws ib yam nej qaws ua xaj li lawm, tsis ntub tag. Tob li tob xwb mas xyov li cas li lauj. Tab sis mas txhob poob siab kiag li vim peb twb tau lub qab npej loj loj lawm, peb yuav coj mus noj hmo, coj hmo no ntag. Ub, dej tob lawm tiag li lauj. Txij tuav li lawm. Yog yuav dhau lauj. Tag nrab dej lauj. Nws tau nyias mus tag nrab dej lauj. Tsis tshua lawm. Yog yuav dhau tim ntug lauj. Puag tim lub zoov lub dub puag tim no ntag na. Peb tuaj puag tid, muab puag tid ntag. Hla dej los mus tsev lawm. Dej kuj loj tiag tiag li. Peb los txog ntug lawm lauj, nyias tau. Ntub tag li kav liam, twb tau lub taub nkawj loj loj lawm. Loj tas hluas nkauj tsis nyiam li os phooj ywg. Kav liam, hluas nkauj tsis nyiam peb los tsuas yog peb yog ib co neeg zoo, neeg ncaj neeg ncees os, tsis muaj tub sab tub nyiag txawj nrhiav noj li no xwb ces hluas nkauj tsis nyiam peb los kuj kav liam. Peb yog neeg siab zoo neeg ncaj neeg ncees xwb ces tsis li cas. Ntub tas li tiag yog. Ntub qau kiag. Ntub qau. Kuv txias hlo tsis yog lub ob lub ploj paub kiag ntag. Lom zem kawg thiab lawm ho. Muab peb koj tuav kuv rau na. Koj tu mas, koj muab tu. Tsum thiab. Tib xub dub nciab mus nkaus li thooj quav twm xwb na. Kav liam hnav tau tsis mus xwb. Ntsiag tau hnav ho no muab koj tuav kuv na. No ne, lawv hnav tsis zom zaws yog lawv mus na. Kuv yog tus puag lub taub nkawj pug saum ntoo los nag na kuv na. Yog no yog tus kuaj na. Tus xib fwb, tus xib fwb Hmoob Nkawj hab haib na, ib tsoom phooj ywg. Kuv yog tus xib fwb Hmoob Nkawj nag na. Peb los puag tim no los, peb hla tus dej no loj kawg li thiab. Hle tsis los tim no los. Yog no yuav mus tsev na. Peb yuav mus tsev lauj. Saib na, peb mus lawm lauj. Tab tom mus lawm lauj. Nyiam tau nyiam dhia loj zoo siab tshaj li hmo no peb na. Tau lub taub nkawj loj loj mas muaj nyuam li muaj nyuam thiab mas. Zoo siab tshaj plaws li lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Txawm tias peb yog pab hluas tsis muaj hluas nkauj nyiam los peb yog ib pab neeg siab zoo zoo ces txawj nrhiav noj nrhiav haus los peb yeej zoo siab rau peb tus kheej lawm os. Thiab ib qho ntxiv, peb yog neeg siab zoo, neeg nquag na yom, tsis yog neeg phem li na. Nej xav haj ko kuv tias peb yog pab os, ua ib pab os, peb pab no yog pab os mus muab nkawj na, xya nam diam na. Saib peb cov kwv tij Hmoob ne, ib ob, yog peb, plaub, tsib, rau, xya tus rau kuv yom. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lwm zaug na. Lub sij hawm os peb los xaus li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaug na. Ntawm no na, peb nyob, peb yog tub rog, tus phooj ywg no nyob lub zos Huem Npoo nyob rau Puam Hab na. Tus no nws hu ua Tsav no.